Вуннӑ кун хушши Чӑваш Енре Раҫҫей юррисем янӑрарӗҫ. Надежда Бабкина пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ фестиваль-марафон чӑваш халӑхне ӑшӑ кӑмӑл-туйӑмпа ырӑ асаилӳсем хӑварчӗ. Ҫӗр ытла артист регионӑн тӗрлӗ кӗтесне ҫитсе концертсем лартрӗҫ. Марафон Куславкка тӑрӑхӗнче вӗҫленчӗ. Фестиваль-марафонӑн юлашки кунне Куславкка тӑрӑхӗнче ирттерме ахальтен суйласа илмен. Шӑпах ҫак района кӑҫал Республика кунне йышӑнакан иккӗмӗш лапам тесе ҫирӗплетнӗ. Раҫҫей артисчӗ Надежда Бабкина, пултаруллӑ ушкӑнсем, юрӑҫсем килессе вара халӑх чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Эпӗ ҫак концерта пӗр уйӑх кӗтнӗ. Объявлени вуланӑ та кӗтнӗ. Ташласа тӑратпӑр, юрлатпӑр, поддерживать тӑватпӑр концерта. Паллӑ артистсемпе пӗр сцена ҫинче Куславкка тӑрӑхӗнчи культура ҫурчӗсен ҫумӗнче йӗркеленнӗ «Шевле», «Энӗш», «Хӗвел ҫаврӑнӑш», «Эткер» ушкӑнсем тата ача-пӑча ӳнер шкулӗнчи «Любава» вокал ансамблӗ юрлама тивӗҫ пулчӗҫ. Эпир ӗнтӗ район шайӗнче мӗн пурӗ те тӑватӑ коллектив ҫак чыса тивӗҫнӗ. Ҫав шутра эпир пулни ку пире малалла та ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем валли ӑнтӑлма вӑй-хӑват парать. Пирӗн апла пулсассӑн хамӑр ята малалла ҫӗклес тесе ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тумалла, хамӑр ята паян тивӗҫлипе кӑтартма пултармалла. Ҫак уяв парнелекен ӑшӑ кӑмӑл-туйӑм фольклор ушкӑнӗсен ҫеҫ мар, мӗн пур халӑх асӗнче те ӗмӗр-ӗмӗр упранӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем Раҫҫей халӑх юррисене кӑмӑлласа итленине, вӗсем пурӑнма хавхалану кӳнине палӑртрӗҫ. Надежда Бабкинан пултарулӑхне кӑмӑллакансем вара уява ятарлӑ плакат ӳкерсе килме те ӳркенмен. Чун ҫӗкленсе карӗ, пурнас килсе карӗ, вӑй-хӑват ҫав тери кӑмӑллӑ концерт, ҫав тери. Пирӗншӗн вӑл питӗ пысӑк уяв, мӗншӗн тесен вӑл кашни площадкӑра питӗ тӑрӑшса, питӗ савӑнса ӗҫлерӗ. Чи пахи вӑл пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсен кӑмӑл-туйӑмӗ. Вӗсем хапӑл туса кӗтсе илчӗҫ Надежда Георгиевнӑна, унӑн театрне тата унпа пӗрле килнӗ коллективсене. Ырӑ вӑхӑт хӑвӑрт иртет теҫҫӗ халӑхра. Надежда Бабкина пуҫарнӑ фестиваль-марафон та Чӑваш Енре вӗҫленчӗ. Вунӑ кунра паллӑ артистсем Ҫӗнӗ Шупашкара, Каҫал тӑрӑхне, Тӑвай районне, Патӑрьеле, Вӑрнара, Ҫӗрпӳ хулине, Хӗрлӗ Чутая, Кӳкеҫе, Куславккана ҫитсе килчӗҫ. Чӑваш Енре ирттернӗ кунсем ҫинчен Надежда Георгиевнӑна тӗрленӗ Раҫҫей картти аса илтерсе тӑрӗ. Куславкка хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Махтияр Велеев.